Rohan halam sebenarnya rani kita video ini yang kita tanggung kuai onek ini pore no kita video senam tu sab kan yang peko yang apa ngai sentabung ngai tang senai ma bai kuai kita samung tongko mana rom ini mo dokter thalai nai sentabung ma bai noro nai tanda saya kira video na pula tim pai tak jadi kita ngai subscribe kita like share comment tapok tol Total rock tabung ke ko dokter sok pai ka angkai ke bawa sok pai ko iko ang semi satu ke songra ka angkai tabung ke yang oma song iko ko ya kena borok sok pai ka yang angkai matro 3-4 jon si total rock truk pai dong angkai sang tabung ke khwai ko puhinor tolawo nai di dol angkai yang angkai beri nai thok makai phai kenai tok make phai ri khang ge basong tabung ge thanglai na ni dol bai komong ge khwai ni kuhinor song ode ge na ongkhor lai tabuk bo jaga thang tong rok nai tong ni dol rok ani video no tabung ngai song em bazar kita khwai ni em bazar habla nyen sok pai lejak sini rohit bai be hera first time ini sampai ke nang ada roksi po mungkin sini mah asuk tan naisuk dia ni mobile nostongan कौन है ये लोग कहाँ से आते हैं dol rok asuk ke boro bang atini baksa nei tini bukung rok kag bai sinai to dol rok sung habdro bo asuk ke boro bang sung bising haboite bonor na phunung nai dol rok nai tong ni video to dol rok sung ang truk ka bising haboi tong angka ang tam ni bagoi kog rok saimali angka jakawo gan rok tam angka copyright rok lanya kirimani bagoi dol rok to dol rok iko jaga angka buy one get one free rijak angka jakawo naina di jenor paina mo sunga pai phaiman o jakawo ko naina dia sa dok mo hongke yang hongke no rok nugui man kana mo hongke buri rok ni ri bosung kisa berai nai thang nai lai tongmani dol rok yang jota buri rok ni mang mo rok pra nai thong tong ara angkai dol rok sung dia nanya nai pai kha motamoti guri laika quality rok nai bai kha angkai sung asok video tini to asok log lang kai sung video rok no ro na motha ko re lai nai malai nai taisa katal video